Satan vient de s'enfuir au fond des noirs abîmes. L'immense sacrifice est enfin achevé. Le monde a consommé le plus grand de ses crimes. Et le monde est sauvé. Un hymne a retenti sous le sacré portique, et les échos du ciel ont redit les cantiques que les anges chantaient sur leurs lyres de feu. Les brûlants séraphins, les augustes phalanges, les trônes étonnés, les sublimes archanges chantent le triomphe d'un Dieu. Chantez, anges des cieux, et dans votre allégresse, entonnez tous en chœur votre chant le plus beau, celui pour qui le ciel était dans la tristesse, est sorti du tombeau. L'univers tout entier frémissait d'épouvante. Le Christ était mourant. Dans sa rage sanglante, de vinaigre et de fiel, un monstre l'abreuva. Mais 2 soleils à peine ont passé sur sa tombe, que l'homme-dieu s'élance ainsi qu'une colombe vers le palais de Jéhovah. Rugissant de courroux dans sa demeure immonde, Lucifer sur son trône a tremblé de terreur, et la mort, jusqu'ici la maîtresse du monde, a trouvé son vainqueur. Pendant que de la nuit les profondes ténèbres couvraient le Golgotha de leur voile funèbre, une immense clarté dans les ombres à lui. Le Christ sort du tombeau tout rayonnant de gloire. Tremblants, épouvantés, les gardes du prétoire tombent foudroyés devant lui. Il vit, et du tombeau secouant la poussière, tout brillant de splendeur, il éblouit les yeux. Puis soudain, dans les flots d'éclatantes lumières, on voit s'ouvrir les cieux. Alors 3 escadrons des célestes armées, chantant et secouant leurs ailes enflammées, au devant de leur roi dirigent leur essor. Et de blancs chérubins aux vêtements de neige, d'un vol harmonieux précède le cortège, portés sur leurs 6 ailes d'or. Bientôt le front caché sous ses ailes brûlantes, ils adorent le fils du monarque éternel, et sur ses pas divins leur cohorte brillante remonte vers le ciel. Comme ces globes d'or qui de leur blanche reine suivent pendant la nuit la course aérienne, tous ces princes du ciel suivent leur roi des rois. Leurs mains laissent tomber des roses immortelles. Ils chantent et soudain les harpes éternelles frémissent d'amour sous leurs doigts. Tressaillez d'allégresse au peuple de la terre, chantez avec les cieux l'éternel Hosanna, car Dieu vient de poser le pardon du calvaire aux foudres du Sinaï. Sion, ferme à jamais tes augustes portiques, n'éveille plus l'écho de tes lambris dorés, plus d'agneaux égorgés dans tes parvis antiques, sur tes autels sacrés. Éteins tes encensoirs dont la flamme odorante roule en flot de parfum sur un mousson d'or. Plus de fête le soir à la lueur mourante de tes 7 lampes d'or. Ne verse plus à flot le nard et le dictum, n'embaume plus les airs du parfum le plus pur, ne brûle plus l'encens, la myrrhe, le cinname dans tes urnes d'azur.
suspendez vos accords aux bardes de Solim. Les harpes d'Israël ont horreur de vos mains, qui viennent d'immoler une auguste victime, le sauveur des humains. Malheur à toi, Sion, malheur aux déicides. Bientôt tes ennemis cerneront tes remparts. Sur toi, des légions de soldats intrépides fondront de toutes parts. À son banquet, ton Dieu t'appela la première. Mais, ingrate Sion, tu fus sourde à sa voix. Et voilà que son bras réduit en poussière le sceptre de tes rois. Il a lancé sur toi ses foudres vengeresses. Ton temple, tes autels sont détruits pour toujours. Il a frappé du pied tes hautes forteresses, tes orgueilleuses tours. Quitte, Galiléen, ta retraite profonde. Va par tout l'univers faire entendre ta voix. Et timide pécheur, va conquérir le monde. Ton arme, c'est la croix. Il vaut qu'à son banquet le Tout-Puissant convie aux races des gentils, aux fortunés mortels, à celui dont la mort vous a donné la vie. Élevez des autels, tressaillez d'allégresse au peuple de la terre, chantez avec les cieux l'éternel Hosanna, car Dieu vient d'opposer le pardon du calvaire aux foudres du Sina. Leur voix roulait encore dans les champs de l'espace, et leur brillante sein, comme un astre qui passe, s'élançait par-delà tous les mondes ravis. Les cieux ont entendu leurs hymnes solennels, et les demeures éternelles inclinent devant eux leurs augustes parvis. Fleuves, ruisseaux, fontaines, filtrant sous le gazon, forêt, immense plaine, montagne dans les chênes, dentelle l'horizon, vagues, flots de la grève, écume du torrent, rameaux bouillants de sève que la brise soulève de son souffle odorant, murmure du rivage, où s'endort le flot bleu, foudre qui dans l'orage déchirait le nuage par un sillon de feu. Des forêts murmurantes, orchestres aux mille voix, ouragans et tourmentes, cascades écumantes, grondant au fond des bois. Brillant concert des mondes, rochers silencieux, immensité des ondes, et vous, grotte profonde, chantez le roi des cieux. Chantez le roi des cieux sur votre lyre immense. Chantez le roi des cieux dans un commun transport. Il est ressuscité. Pour chanter sa puissance, unissez de vos voix le grandiose accord. Chantez, bardes des cieux, sur vos lyres sublimes, car le jour du Seigneur est enfin arrivé. Le monde a consommé le plus grand de ses crimes, et le monde est sauvé.